السلام عليكم. كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. معاكم الدكتورة إسلام حمدان. اليوم ناخذ محاضرة عن American and Canadian guidelines. American guidelines. Every 5 years since 1980, a new edition of the dietary guidelines for Americans has been published. Goal: to make recommendations about the components of a healthy and nutritional adequate diet to help promote health and prevent chronic disease for current and future generations. Dietary guidelines has evolved as scientific knowledge has grown. يعني إنه من 1980 عم بيصدروا أو بيعملوا dietary guidelines للشعب الأمريكي. الهدف في أي dietary guideline هو إن نعمل نصائح أو نعطي نصائح عن الأغذية والتغذية المناسبة مشان إحنا إيش نعزز الصحة ونعمل وقاية عن الأمراض المزمنة للأجيال الموجودة حاليا والأجيال المستقبل. طبعا هاي dietary guidelines دائما في إلها مرجع علمي. من دون المرجع العلمي هذا ما بينعملوا dietary guidelines. تمام. Nutrition and health. Over the past century, essential nutrient deficiencies have dramatically decreased and many infectious diseases have been conquered. The rates of non-communicable diseases, specifically chronic diet-related diseases, have risen, due in part to changes in lifestyle behaviors. Around half of American adults have one or more preventable chronic disease related to poor quality eating patterns and physical inactivity, as cardiovascular disease, hypertension, the type 2 cancers, and poor bone health. And two-thirds of adults and nearly one-third of children and young are overweight or obese, increased health risks and high costs. يعني في آخر سنتري احنا قدرنا بشكل عام في العالم كله نتخلص من الأمراض اللي كان سببها سوء في سوء التغذية، في أمراض إنه كان سببها سوء في فيتامينات، يعني سوء امتصاص أو سوء انتاج فيتامينات معينة أو مينرالز. هذول كلهن طبعا هاي الأمراض خفت وزادت إيش الأمراض. لا، والأمراض طبعا اللي كانت مشان infectious disease كمان يعني تقريبا خلصوا عليها، إلا طبعا هذا المرض الجديد الكورونا فيروس. هذا يعني مرض كمان يعتبر infection disease حديث جديد. وإن شاء الله حنقدر conquer كمان. لكن بشكل عام الأمراض infectious disease خفت أو تحت السيطرة. لكن الأمراض اللي ما بتنتشر non-communicable disease من هيك مش وباء أو أمراض زي هيك، وسببها عادة سوء دايت، سوء أسلوب حياة، سوء تغذية، زادت كتير في هاي آخر 100 سنة، لدرجة إنه نص البالغين في أمريكا تقريبا عندهم أمراض مزمنة بسبب إيش؟ سوء الحياة أو أسلوب الحياة اللي هم عايشين فيه. زي أمراض مزمنة زي أمراض القلب، الضغط، السكري، سرطانات، حتى كمان هشاشة أعضاء وكذلك. ومن
كمان الأطفال والمراهقين، يعني واحد من طفل من كل 3 عنده overweight or obese، يعني عندهم زيادة وزن، و2 من كل 3 بالغ، من كل 3 بالغين. هذا طبعا إيش بيسبب في المجتمع أو في نظام الصحة؟ بيسبب طبعا health risk أعلى، وإيش تكلفة كبيرة لل health system. What is not? The main purpose: inform the development of federal food, nutritional health policies and programs, primary audiences, policymakers, as well as nutrition and health professionals, not the general public. Critical tool for professionals to help people make healthy choices in their daily lives, to help prevent chronic disease and enjoy a healthy diet. It serves as the evidence-based foundation for nutrition education materials that are developed by the federal government for the public. ايش الامريكان جايد لاينز؟ ايش ممكن يكون ايش المين بروبوز تاعها؟ ايش هدفها الرئيسي؟ اللي هو تصميم او تحديد السياسات والبرامج عن التغذية والصحة. كمان هذه الجايد لاين مش للناس بشكل عام. إذا بتذكروا في آخر محاضرات كنا بنحكي إنه إحنا بدنا في جايد لاينز إنه إحنا نعملها للشعب، إنه يفهم إيش المعلومات اللي إحنا بدنا نعطيله إياها، زي الجايد لاين دي بشكل الهرم أو الدائرة أو زي هاي. لكن هاي الجايد لاين لا، هاي الجايد لاين لل health professionals، أخصائي التغذية أو أصحاب القرار. هي عبارة عن tool لاستخدام ال health professionals عشان يعرفوا إيش المراجع العلمية الموجودة حاليا بالنسبة لهذا الموضوع، إنه إحنا هو عن التغذية والصحة بشكل عام، عشان إحنا إيش يكون في عنا وقاية عن الأمراض المزمنة بشكل عام. وكمان تنفع هاي الجايد لاين يعني عشان نبني عليها ايش ال nutrition education materials. ممكن ناخد المعلومات ونحطها ايش بصورة أبسط للمجتمع، نعملها طريقة تانية إنه ايش يفهموا. Developing the dietary guidelines. The process to develop the dietary guidelines includes 3 stages. Stage 1, review of current scientific evidence. This report is informed by original systematic reviews, review of existing systematic reviews, meta-analysis, and reports by federal agencies or leading scientific organizations, data analysis, food pattern modeling analysis. تمام. هلا كيف احنا بنعمل، كيف وصلنا نعمل هاي الجايد لاين او اي جايد لاين تانية؟ مشان نوصل نعمل جايد لاين مثل هاي احنا بنحتاج 3 stages. اول stage نراجع كل ال scientific evidence base، المعلومات اللي عنا في المعلومات العلمية الموجودة حاليا. طبعا عشان احنا يكون عنا ريفيو عام عن المعلومات العلمية عن التغذية والصحة، لازم ايش نرجع ل systematic reviews نقراهم منيح، كمان ل meta analysis وريبورت والداتا analysis، يعني معلومات أكثر statistics إنه ممكن تساعدنا في الإحصاء، وهذا نعرف إيش
إحصائيا إيش اللي أكثر significance فيه، يعني مثلا إذا في علاقة ما بين النشويات وزيادة الوزن وزي هاي الشغلات، بنلاقيها أكتر في الداتا أناليسيس و food pattern modeling analysis. إحنا نعمل موديل، وإحنا يعني حسب المعلومات اللي عندنا، طبعا حسب المعلومات العلمية، كل المراجع العلمية، نعمل زي موديل example ونحلله إذا هذا بيناسب أم لا. Development dietary guidelines. Stage 2, development of the dietary guidelines. Using the prioritization of the dietary guidelines, the advisory report and consideration of public and federal agency comments, they develop a new edition of dietary guidelines. The 2015-2020 dietary guidelines for Americans includes 5 guidelines and key recommendations. اوكي ستيج 2. ايش احنا كيف طورنا او كيف وصلنا لهاي dietary guidelines. طبعا هي مبنية على dietary guidelines تانية، على dietary guidelines قديمة، وعلى reports من العلماء في هذا الموضوع، وإيش المؤسسات الفيدرالية في المنطقة. هيك احنا قدرنا لما أخذنا آراء الكل ومعلومات المعلومات من الجميع، إيش إنه نعمل هاي الجايد لاين. فهاي الجايد لاين includes 5 جايد لاين سابقة و key recommendations. Stage 3, implement the dietary guidelines. Federal programs apply the dietary guidelines to meet the needs of population through food nutritional health policies and programs and in nutrition education materials for the public. يعني البرامج الحكومية تستخدم ال dietary guidelines عشان إيش؟ توصل لاحتياج الشعب بالنسبة للأغذية والتغذية والصحة، تعمل برامج في هذا الموضوع عن التغذية، وتعمل education materials، يعني tools ممكن يستخدموها في المجتمع مشان يعني يوصلوا فكرة الحالية عن إيش النوتريشن اللي والهيلث بوليسيز اللي إحنا صممناها. فهذا طبعا الدياتري جايد لاينز هاي تستفيد منها الحكومة، وحسب هاي الدياتري جايد لاينز هي ترسم سياسات لمدى مثلا 15 سنين. إيش السياسات اللي بدنا نتبعها أو المفروض نتبعها في وزارة الصحة بشكل عام، مشان إيش نحل المشاكل الصحية اللي عندنا في المجتمع. يعني حكومة مثلا زي الأمريكية بتحلل إيش مشاكل اللي عندي في المجتمع. مثلا مشكلتي الرئيسية زي ما ذكرنا قبل هيك، إنه عندي البالغين وحتى الأطفال في عندهم يا overweight يا obesity مهم، وإنه عندهم أمراض مزمنة. نص البالغين عندهم أمراض مزمنة زي إيش؟ زي الأمراض القلب والسكري والضغط، وكل هذا بيجي كمان مع زيادة الوزن. فهم حيركزوا على هاي إيش هاي المواضيع أكثر على أساس إيش يحلوها بإذن الله. بس في بلدان تانية ممكن مثلا شمال أفريقيا يكون مشكلتهم الرئيسية مش هاي، تكون مشكلتهم الرئيسية الموت من سوء التغذية في أطفال اللي عمرهم تحت ال5 سنين، إنه من شدة سوء التغذية اللي موجودة في البلد عم بيموتوا، فبدهم يلاقوا حل. فالحكومات مفروض ترسم أو تعمل
سياسات عامة على أساس تحل هاي المشاكل الاجتماعية. طبعا لازم يكون إلها كل السياسات هاي خلفية علمية أو evidence based أو a roadmap to the dietary guidelines. 2015-2020 dietary guidelines for Americans consists of three chapters. Chapter 1, key elements of healthy eating patterns, provides quantitative recommendations for a healthy people. Chapter 2, shifts needed to align with healthy eating patterns, compares current food and nutrient intakes in the USA to recommendation, and describes the shifts in dietary choices that are needed to align current intakes with recommendations. Chapter 3, everyone has a role in supporting healthy eating patterns. It outlines a variety of strategies and actions that align with dietary guidelines, and 14 appendixes provide additional information to support the content of the chapters. تمام. آخر guideline عبارة عن 3 chapters و 14 appendixes. كل chapter متخصص في موضوع. أو أول chapter ال key elements of healthy eating patterns. إيش السر في إنه إحنا نتبع أسلوب صحي، أسلوب غذائي صحي. وشابتر 2 حيركز إيش اللي لازم نغيره عشان إحنا نصل لهذا لهاي الأسلوب الحياة الغذائي الصحي. والثالث الشابتر الثالث نتكلم أكتر عن إيش الرول، إيش مسؤولية كل واحد فينا. بعدين في 14 appendixes، هذا معلومات زيادة عن المعلومات اللي تذكر قبل هيك. بيكون ممكن عادة هن جداول زي هيك معلومات إيش زيادة. Okay, we will begin the chapter 1, key elements of healthy eating pattern. This chapter defines the core concepts of healthy eating and physical activity patterns and focuses first, follow a healthy eating pattern across the lifespan. Focus on variety, nutrient density, and amount. Limit calories from added sugars and saturated fats and reduce sodium intake. اوكي الشابتر هذا الاول بركز اكثر في توصيف ايش الكونسبتس عن الهيلثي ايتين بشكل عام، وايش الفيزيكال اكتيفيتي باترنز. طبعا هذا الشابتر مبني على 3 جايد لاينز سابقة، اللي هو أول جايد لاين اللي هو follow a healthy eating pattern across the lifespan. focus on variety, nutrient density and amount. هذا الجايد لاين الثانية. والثالثة limit calories from added sugars and saturated fats and reduce sodium intake. هذول موجودات يعني قبل هيك. Okay, components of healthy eating patterns. Consume a healthy eating pattern that accounts for all foods and beverages within an appropriate calorie level. A healthy eating pattern includes a variety of vegetables from all the subgroups: dark green, red and orange, legumes, beans and peas, starchy and other fruits, especially whole fruits, grains, at least half of which are whole grains, fat-free or low-fat dairy, including milk, yogurt, cheese, or fortified soy beverages, a variety of protein foods, including seafood, lean meats and poultry, eggs, legumes, beans and peas, and nuts, seeds and soy products, oils, and oils. A healthy eating pattern limits saturated fats and trans fat, added sugar, and sodium. Key recommendations that are quantitative are provided for several components
of the diet that should be limited. These components are of particular public health concern in the United States, and the specific limits can help individuals achieve healthy eating patterns within calorie limits. Consume less than 10% of calories per day from added sugars. Consume less than 10% of calories per day from saturated fats. Consume less than 2,300 milligrams per day of sodium. If alcohol is consumed, it should be consumed in moderation, up to 1 drink per day for women and up to 2 drinks per day for men, and only by adults of legal drinking age. تمام، هذا إيش ملخص بشكل عام عن كل إيش ال healthy eating patterns اللي حنتكلم أو حنتكلم عنها بعدين بشكل مفصل أكتر، بس هذا summary بشكل عام إيش المفروض يكون included عنا في ال healthy eating patterns تاعنا أو في ال healthy pattern eating patterns تحت المجتمع، وإيش ال limitations المفروض إيش نتبعها. Healthy eating patterns dietary principles support a healthy body weight and can help prevent and reduce the risk of chronic disease through periods of growth, development, and aging, as well as during pregnancy. The following principles apply to meeting the key recommendations. An eating pattern represents the totality of all foods and beverages consumed. Nutritional needs should be met primarily from foods. And healthy eating patterns are adaptable. تمام. إيش الأساسيات healthy eating patterns إنه يعني الحفاظ على وزن مناسب كان ممكن يساعدنا في الوقاية أو حتى وقاية وتخفيف الريسك of chronic disease في فترات النمو، حتى في العمر المسنين أو حتى في فترة الحمل. الأساسيات إنه هاي ال eating patterns عبارة عن كل الأغذية والمشروبات، إنه الاحتياجات الغذائية مفروض يعني بشكل رئيسي تيجي من الأغذية، مش مثلا من الحبوب أو supplements أو internal nutrition أو هذا، لا، مفروض تيجي من الأغذية، من الفود. and healthy eating patterns are adaptable، يعني إنه هاي الباترنز ممكن إيش تتظبط حسب المجتمع، حسب الأشخاص، حسب نرجع بنقول الديانة، الثقافة بشكل عام. Healthy eating patterns, dietary principles. Healthy physical activity patterns meet the physical activity guidelines for Americans. In addition to consuming a healthy eating pattern, individuals in the United States should meet the physical activity guidelines for America. A regular physical activity is one of the most important things individuals can do to improve their health. The physical activity guidelines released by the USA Department of Health and Human Services provides a comprehensive set of recommendations for Americans on the amounts and types of physical activity needed each day. Adults need at least 150 minutes of moderate intensity physical activity and should perform muscle strengthening exercise 1, 2, or more days each week. Youth ages 6 to 17 years need at least 60 minutes of physical activity per day, including aerobic, muscle strengthening, and bone strengthening activities. Establishing and maintaining a regular physical activity pattern can provide many health benefits.
Strong evidence shows that the regular physical activity helps people maintain a healthy weight, prevent excessive weight gain, and lose weight when combined with a healthy eating pattern lowering calories. Strong evidence also demonstrates that regular physical activity lowers the risk of early death, coronary heart disease, stroke, high blood pressure, adverse blood lipid profile, type 2 diabetes, breast and colon cancer, and metabolic syndrome. It also reduces depression and prevents falls. People can engage in regular physical activity in a variety of ways throughout the day and by choosing activities they enjoy. The physical activity guidelines provide additional details on the benefits of physical activity and strategies to incorporate regular physical activity into a healthy lifestyle. يعني معنات الكلام أهم إشي عنا إنه طبعا عم نعطينا أوقات معينة حسب العمر، إيش المدة المفروض نعمل فيها رياضة أو نستمر بالرياضة، وإيش نوع الرياضة اللي المفروض نعملها. تمام. وايش عم بتعالج، او ايش الوقاية اللي ممكن احنا نتوقع منها. كل هذا طبعا بمراجع علمية. هذا الكلام ما بيقوله واحد ايش دكتور انه بتوقع او بفكر، لا، هاي في مراجع علمية، في دراسات ابحاث انعملت في هذه المواضيع، وهذا هي المعلومات أو هاي الريسالتس اللي النتائج اللي أخذنا منهم. ماشي. فمهم جدا إنه إيش هاي المعلومات نحفظها، إنه مثلا البالغين بيحتاجوا 150 دقيقة رياضة متوسطة الانتنسيتي، عادة رياضة تركز أكتر على العضلات زي ال strengthening exercises مرتين أو أكتر من يومين في الأسبوع. واللي أصغر من هيك يعني الأطفال والمراهقين عمر 17 يعتبروا مراهقين، على الأقل 60 دقيقة يوميا، مش 60 دقيقة في الأسبوع، لا 60 دقيقة يوميا. ولازم يركزوا على الأيروبيك والماسل سترينثينينج and bone strengthening activities، يعني بشكل عام كل الأنواع الإكسرسايزز، يعني طول النهار لازم يناموا ويشتغلوا على هذا الموضوع. يعني المفروض الأطفال المراهقين تكون عندهم حركة دائمة. طبعا هذا إيش حنستفيد من التمارين أو الرياضة، إنه إحنا نحافظ على وزن مناسب، إنه ما يزيدش وزننا مرة تانية، وإنه هذا الرياضة مع healthy eating pattern، يعني healthy eating pattern يكون في سعرات واطية، هيساعدنا في إيش، في تخسيس الوزن. كمان الرياضة وقاية عن الجلطات، عن للضغط، الأمراض مثلا السكري، سرطان الثدي، الكولون، سرطان الكولون والميتابوليك سيندروم، حتى وقاية للاكتئاب كمان. حاليا مثلا مع موضوع الكورونا فيروس، أسلوب وقاية للاكتئاب، طبعا الحبسة في البيت تعمل اكتئاب، قلة الحركة بتسبب اكتئاب، فعلاجها هي الحركة. فدائما إذا بتنتبهوا دائما في معظم الدول اللي تأثرت بركزوا كتير، غير إنه خليك في بيتك إيش أو التزم بيتك، إنك إيش في البيت تعمل تمارين تتحرك. مش معناته إني أنا محجور في البيت إني أقعد طول النهار وتكون عندي حياة sedentary، لا، مفروض تتحرك حتى لو في البيت.